Үүммүт Саҥа дьылынан биһиги эҕэрдэлэһэ бар дьоммутугар ыалдьыттыыбыт. Онон бүгүн биһиги Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, саха оператын биир чаҕылхай сулуһа Анна Дьячковская улахан дьиэ кэргэнигэр ыалдьыттыыбыт. Анна Васильевна Сөтөгүл түгэнинэн туһанаммыт эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Быйыл эйиэхэ бу Россия үтүөлээх артыыһа диэн үрдүк аат иҥэриллибитинэн Сахабыт сирин бары олохтоохторун ааттарыттан сүгүрүйээччилэрин ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Махтал, махтал. Наһаа үчүгэй, ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан бу күндү көрөөччүлэрим болҕойуҥ. Анна Васильевнатыгар кини олоҕун аргыһа Семен Федорович Дьячковский олорор. Семен Федорович биһиэхэ оттон Мэҥэ уола, хаптаҕайтан төрүттээххин мин билэбин, бу мин олох доҕотторум иннэ гынан бэйэм билиһиннэриим. Сөп дьэрэ, бу өттүгэр көрдөхө көрүҥ доҕоттор болҕойуҥ эрэ. Анна Васильевна күтүөтэ Эдуард Новиков олорор доҕоттор. Дьэ, билин бу наһаа олох айар дьиэ кэргэҥҥэ кэлэн олоробун, ол иһин барыларын билиһиннэриим эрэ. Оттон Эдуард Новиков биһиги Тойон кыыл диэн киинэбит режиссера, биһиэхэ Хаха киинэтин историятыгар оттон сөҕүмэр хаамыы улахан ситиһиибитин аҕалбыт киинэ режиссера буолар. Салгыы кини аттыгар Эдуард кэргэнэ, биһиги операбыт режиссера Татьяна Савинова олорор доҕоттор. Сөп, онуттан манна кинилэр оҕолоро сиэннэрэ олороллор. Онуттан Анна Васильевна салгыы билиһиннэриэн буоллаҕа дии. Аха. Оттон бүгүн бу биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккиттэн үөрэн-көтөн тураммыт эйигин эмиэ бу кэлбит Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Барҕа махтал буолуохтун. Оното бу Саҥа дьылга биһиги бу бэйэбит бэйэлэрин эмиэ бу оҕолор бары ыал буоланнар дьиэлэригэр ылан бараннар бу төрөппүттэригэр бу Саҥа дьыл кэнтэн эмиэ кэлэн бу остуол тэринэн эмиэ маннык көрсөн олорооччубут. Эмиэ где-то кыра кыспыт Саша олорор, кэргэнинэн Павел Ляхов, Он из города Орла по контракту филармонияҕа үлэли кэлбит оркестрга уонна биһиэхэ күтүөт буолан олорор. Иккиэн филармонияҕа үлэлииллэр оркестрга. Онтон кыыстара Онтон наһаа үөрэбин мин биир үөрүүм ол. Аны кыыстара, улахан кыыстара Валерия. Он эти сиэним Валерия эмиэ высшая школаҕа үөрэнэр. Гобой кылааһыгар. Онно өссө кыра уоллаахтар, Дима диэн, ол бүгүн биһиэхэ хуок, десакка сылдьар. Уонна Татьяналаах улахан кыстара Сайына Новикова. Биһиэсэ Сайыналыын хас тэрээһиҥҥэ бииргэ үлэлээн турардаахпыт. Иннигинэн хайы үйэ билэбин. Наһаа үчүгэйдик диктордыыр, наһаа үчүгэйдик ыытар. Уонна та бэйэм билигин Тулагытааҕы култуура киинигэр үлэлиигин режиссерына. Аха, бу былырыын үөрэхпин бүтэрэн бараммын харааза киирбитим. Получается, биир сыл үлэлээтим. Кини кыыһа Алисана быйыл школаҕа бастакы кылааска барда. Ол аты эн хос сиэниҥ буоллаҕа да? Хос сиэн. Уу, наһаа үчүгэй. Маннык эдэр эбэлээх, хос эбэлээх ким баара буолуой, мин олох билбэппин. Наһаа үчүгэй дии. Уонна Татьяналаах уоллара Айтал Новиков. Аны Сима бу ааһан эрэ сылдьар эһиэхэ бу дьиэ кэргэҥҥитигэр, үлэҕитигэр хамнаскытыгар туох бэлиэ түгэни хааллардыр? Чэ, эпиппи курдук эйиэхэ үлэҥ сыаналаммытын наһаа үчүгэй холобур награда бэйэтин геройун булла диэбит курдук. Онтон маны эргэ өссө туох киһи өйдөөн хаалбыт түгэннэрэ бу сыл тугу бэлэхтээн ааһан эрэрий? Билигин киһи то сааһыран истэҕинэ улахан үөрүү, улахан дьол оҕолоруттан уонна сиэннэриттэн күүтэр. Инньэ диэн туран оттон бу оҕолорум этэҥҥэ дьалларыттан, үлэргэ ситиһиилээхтэриттэн, бэйэлэрин талан ылбыт идэлэринэн үлэлии сылдьаллара, үөрэнэ сылдьаллара миэхэ онтон ордук оттон дьол суох диэхпин баҕарабын. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ кырдьык бу сылы бары этэҥҥэ чэгиэн доруобай көрсөллөрө кырдьык улахан суолталаах быһыылаах. Дии. Сөп. Онтон дьэ маннык улахан дьиэ кэргэнинэн көрсүһэр эһиги өтө үгэскит буолла. Сылын ахсын маннык дьэ төһө кыаларынан бары муста сатыыгыт. Оттон ол эбэһээт саҥара дьылы көрсө, саҥа дьылга диэн буолбакка оттон хайа кыалларынан оттон оҕолор бириэмэлээх эрэ буолаллар оттон эһиэхэ тиийэбит да диэтилэр да биһи оттон бэлэмнэнэн киирэн барааччыбыт. Оттон ити бу саас дьэ сылаас күммүт көрөн дьэ халлааммыт сылыйан бардаҕына оттон шашлык иҥин диэн таһырдьа оҕуруот иҥин ыһыыта туох онтон үлэ-хамнас быыһыгар эмиэ үчүгэй баайытык оттон таһырдьа костер оттоон иҥин үчүгэй баайытык Эһиги бу арыый да холобур куорат кытыытыгар бэйэҕит бу үчүгэй баҕайы уһаайбаҕа ойуурдаах, мастаах эргэттэн чааһынай дьиэ туттан олорбуккут хас сыл буолла бу үчүгэй дьиэҕэ киирбиккит? Итини Семен Федорович. Дьэрэ Семен. Уон охто ду. Буолла дьэ. Бу нинеттен куоракка олорор тахха ти кыбартыыраҕа. Куоракка. Ото чааһына дьиэ диэн тыына тыынныын атына буолуо халгынныын. Оннук бөҕө бу. Барыта үчүгэй. Киһи баҕардаҕына чаһа таххан салгылыыр. Айылҕаны кытта чугас Чыычаахтар, чыычаахтар, тииннэр. Манна бу билин кыһыҥҥы кэмҥэ бу холобура бу манна бу түннүкпүт анныгар улахан бай бэстээхпит. Онтойбутугар эти чыычаахтарга кормушка оҥорон Семен кормушка оҥорбутугар дьоло ону күн аайы көрөн тахсабыт. Наһаа үчүгэй. Аһатабыт, бэйэбит оттон ас уурабыт, онно дьэ кэлэллэр ким эрдэ кэлбит дьэ тумсун соттор, ким хойутаан кэлбит хараҕын хастар диэн дьонно баар эбит. Тииҥнэр диэн тоҥсоҕойдор, чыычаахтар. Наһаа минньигэс бу ким астыыр манды бу Чере баһаалыста Анна Васильевна. Отто бары көмөлөөн оҕолор да кэлэллэргэр эмиэ бэйэлэри илии тутуурдаах кэлэллэр. Биһи эмиэ бэйэбит оттон Эн фирменнай бүлүүдэн бэйэн хаам өһүбүлээн астыыр бүлүүдэн ханныгый? Фирменный блюдо элбэх буолар. Салат с языком, творожный пирог, рыбный пирог. Ата самый рыбный пирог. Хаҥа дьыл дьата билэн турар үгүспүтүн хайдамнык оҕо сааһа кытта ситимниирди. Эһиэхэ оҕо сааскытыгар хаҥа дьылга хайдах этэ? Оттон биһиги урут биллэн турар маннык били бэлэм оҥоһуллубут маннык кырасыабай күлүмүрдүүр оонньуурдар иҥин диэн суох этилэр буоллаҕа дии. Мин олох кыра бөһүөлэккэ улааппыт оҕо буоламмын ону наһаа чөдүк өйдүүбүн. Биһиги дьэ хаҥа дьыл кэлэрэ олох эрдэттэн ый хаалбытын кэнниттэн дьэ били кумааны кырыйа-кырыйа акварелинэн краскалыы-краскалыы араас өҥүнэн ди уонна били туох кольцо курдук маннык сыаппачка оҥорон дьэ оннук дьэ дьиэбитин киэргэтээччибит дьэ ийэбит ону дьэ биһиэхэ барбытыгар дьоннук үллэртээн эн манна оҥороҕун эн итини оҥороҕун били уруһуйдьут буоланнар уолаттар түннүгү дэлби марайдыыллар уруһуйдууллар этэ үчүгэй байытык. Эн оттон улахан дьиэ кэргэн эмиэ оҕотоҕун дии эһиги күлэбит элбэххит ти. Хаскыт? Уоммут. Уоҥҥут. Вот. Онтон эн хас оҕоҕунуй? Мин бэһис. Эн бэһис оҕоҕун. Вот. Онтон ол иһин оҕо эрдэххиттэн били улахан дьиэ кэргэҥҥэ улааппын билиин бэйэн эмиэ улахан дьиэ кэргэни тутан көрөн. Оннук боло оҕолорум олох бары хараҕым далыгар сылдьарын сөбүлүүбүн. Уонна ото билиҥҥи оҕолор туох били сүрдээх түмүктээхтэр. Уонна мин ити кыргыттарым бэйэлэрэ инникилэри били үрдээн көрүнэллэр, олох били хайда эрэ үөрэнэллэр, ол быыһыгар үлэлииллэр, өссө кистээн үөрэнэллэр. Инньэ гынаннар олох сололоро суох курдук буолар. Онон дьэ дьиэлэрэ уонна дьэ ол быыһыгар астарын да астыыллар, дьиэлэрин да хомуналлар, кэлэллэр бараллар олох үрдээҕин үөрэбит онтон. Оннуттан туох бэйэм эмиэ оттон туох эрэ этэрдээх буоллахпына этэн баран тэйэммин буоллаҕа дии ылыннар санаабын оттон этэбин ону оттон аах диэн ылыналлар да буоллар сүрдээҕин самостоятельнайдар бээлэр. Татьяна мин ханаабар толо оҕордаххыттан оттон ийэҥ ыллыырыҥ оттолааҕын көрөн улааттаҕай ола ырыа эйгэтигэр. Оттон холобур ырыа ким булукун баҕарбытын дуһуохту. Бастан туран этиэхпин баарабын улахан махталбын бу туох бар миигин төрөппүт диэххэ бу ийэм кэнниттэн конечно бу миигин олоххо атын олоххо бу театрга киириэххэ наада. Ону хайдах киирэрбин толкуйдуур этим. Ону бу хайдах даҕаны бу солистарга буоллаҕына олох уһулуччу үчүгэй куоластаах физические данные таайым олоххун наада. Ону уох миэхэ сыалым диэн именно театрга киирэбин уонна манна службалыахтаахпын диэн өйдүүр этим кырабыттан. Ону ол хорга киирбитим. Ону Птицына Октябрина Семеновна улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Случайынан туһанаммын. Кини миигин үлэҕэ ылан мин бу театрга бу билиҥҥи диэри службалыаччым. Бу хорга 10 сыл үлэлээбитим. 10 сыл үлэлээн бүтэһик сылларыгар бу идэбин хайдары хайыһыкпын. Биир сиргэ туран хаалаҕын да биир сиргэ үлэлиһиччэн. Аны хим бир маннык параллельно солисттарга киириигэ хим бир маннык прослушивание ааһар этим. То маннык сайдаары эрэ. Биир сиргэ турбак курдук. Онно ол үлэлиһиччэн ГИТИСка туттарсан киирбитим. Онно режиссерская эти бүтэрэммин кэлэммин. Бастакы спектаклем ол Римского Корсакова «Кощей бессмертный». Ол 16 сыллаах этэ. Уонна ийэбэр анааммын биир спектакль оҥорон турардаахпын авторскай «Дыхание нового солнца». Кини били сольный концерт айар киһигэр буубута. Айар киһитигэр хаҕалаабыппыт. Онтон целый спектакль оҥорон таһаарбыппыт. Музыкальный спектакль бэйэтэ эмиэ туох ырыалардаах, ариялардаах. Хордарын үлэлииллэр. Мин ол ону бэйэм онтон киһи бэйэтин били хайырыгар ханнырыгар үчүгэй мин улахан үлэм дии саныыбын ол авторскай миэхэ арылыннаҕым дии. Онно бэйэм ханаарыбыннар дии. Бэйэм либреттабынан, онно музыкабынан, онно күтүөппүн көмөлөһүннэрбитим. Хайдах били мин булаана композиторскай үөрэҕим суох, ол иһин маннык однострочнай маннык суруйабын. Ону бартын хорга үллэриэххин наада, онно били туоҕун музыкатын эмиэ оҥоруохха наада буоллаҕа дии. Ону Алишер Салидиновка улахан махталбын эмиэ тириэрдэхпин баарабын. Уонна үһүс постановкам бу сүүрбэһис сылга аҕаланыытыгар премьералаабыппыт. «Дитя и волшебство» диэн оҕолорго анаан Мариса Равелли. Үчүгэй баатак ааспыта. Билигин репертуарга баар. Ото биһиги Эдуардыын иккиэн режиссердэргэ кини киинэ эн опера. Дьинне хайдах бэйбэйэхтин кытта хайдара алтыһан ыларга ылаҕат да холобур кэпсэтэрги пулу дьиһин биир холобур Эдуард даҕаны Татьяна тугун туруорутун көрөн бараҥҥын тугу эрэ бэйэн санааҕын киэххин сөп буолла тугу эрэ сүбэлиэххин төһө буолла эбэтэр төттөрүтүн Татьяна Эдуардка тугу эрэ бэйэн киинэҕэ санааҕын киэх оннук бар буолааччы да хана атыстаһыыта иккиэн биир оттон итилээх дьон буоллахха дьиҥэр иккиэн туруорааччылар иккиэн режиссердар Тон оннук олоробут бииргэ. Кэпсэтэр кэпсэтиибит ол. Ол эрэ диэн. Ол эрэ буотах эрээри син биир били туох Сүрүн түгэ ол дии. Сүрүн сүнньүн өйдөһөбүт. Отун наһаа үчүгэй дии. Холобур ол иннэ атын эйгэлээх киһи, атын үөһэ киһи буолар кырдьык баар атын өйдөһөргө ыарахан буолуйта ол. Эһи буолла биир салгынынан тыынан олордоххут. Биир өй санаа. Бэйэ-бэйэбитин салҕаһан биэрэбит. Та мин ханна үлэлиирим уонна ханна бэйэм олохпун аныырымтан биллэр этэ уже үс сааспыттан диэххэ Манна театрга үлэлииллэр бу дьоннорум. Манна бэйэлэрин кытта илдьэ сылдьалларын өйдүүбүн. Князь Игорь бастакы постановката буола турар этэ. Улахан да улахан. Половецкай пляскалары билигин да өйдүүбүн. Онно ол ариялары мен уже онно ыллыы сатыыр эбиппин кэпсииллэринэн. Хас репетицияны бартын көрөбүн. Онтон дьиэтигэр кэлэн баран Аны кини дьэ ол истибит партияларын бараталарын ыллыр. Соттору, маҥан соттору, специально маҥан буолуохтаах, онно манан бастыҥа буолуохтаах. Ону кэтэн баран кукулан диҥин диэнинэн олох оонньооботох оҕо ол туох оннук наар артыстаан таххар сиэккилэннигэр. Ол били үчүгэй чүөчэ ырыата, куһаҕан чүөчэ ырыата кини не диэн араара. Онно үчүгэй дьээдьэ ырыата, куһаҕан дьээдьэ ырыата. Уонна хуордар ыллыыллар. Дьэ хуордар кэннэрин эмиэ ыллыыр. Онно үчүгэйдик да хаҥарбат этэ. Били бэйэтэ хайдах тохтуурунан онно туоҕа интонационно барыта били матыыба барыта баар. Окунан баран. Ону наһаа сөҕөр этибит олох. Нэһиилэ били дьэ аһаатыбыт биһик сыыбыт болу. Үөрэнэбит даҕаны хайыбыт даҕаны олох олото курдук. Ону олох чэкэл Таня аһаатыбыт диэн сиэкилэттэн ылааргын кыһырар олох. Били уже образка турар буолла. Хайаан нэһиилэ кэлэн олорор уонна олох обраһыттан наһаа таххан биэрээччитэ буолчу. Онно биһик сыһыдьар буолламмыт улаханнык билэ хайаабаккабыт оҕобутун дэлби мас туох курдук тутан хайырэпи билигин ханаатахха. А так бэйэтэ кыратыттан олох кырдьык итинник айдарыылаах эбит. Кыра кыыспыт наһаа кыраты, ону били туохха высшая школаҕа скрипкаҕа били хаҥаһыллыбыта высшая школа. Онно скрипкаҕа биэрэрбит туу диэми ынырык музыкальный этэ. Бэйэтэ хоһоон, де бэйэтэ ырыа, иҥин бөҕө, үҥкүү, иҥин бөҕө буолааччы. Анна Васильевна, эн Семеҥҥа дьэ тугун ордук бэлиэтии көрбүккүн, тугун сыаналаабыккыный ордук билсиһэн бараҥҥыт? Аха. Туох хаачыстыбатын? Кэргэммэр оттон махталым диэн элбэх буоллаа дьэ. Кини мин оттон артыыска киһи быһыытынан оттон үөрэрим даҕаны билигин оттон хомойорум даҕаны баҕар оттон чычаас буолуо. Оттон уонна кэлэрим барарым даҕаны били бу кэнники сылларга били концертмейстерим кытта Решетникова Иза Петровналыын бу хүрдээҕин элбэхтик гастроллаабыппыт. Гастроллуур этибит бу хүрбэ сыл иһигэр. Хүрбэ сыл буолбут уже Аиза Петровналыын. Онно оттон барытыгар эмиэ кэлэрбэр барарбар ити ол өссө ол иннигэр били Италиянан иҥин конкурстарга сылдьарбар иҥин бартын оттон Сеня бартын поддержкалаан, бартын дьиэтин уотун тутан, онно оттон уонна кини киһи быһыытынан наһаа чиэһинэй, кини киһи быһыытынан хамнаҕас, уонна били мин хаһан ол күлэн-үөрэн, кыһыран туохтан да хайаабытым кэннигэр олох кини бэйэтэ бэйэтигэр оннук хардары үчүгэй баайтык аһаран бэйэтэ Эн эмоциональный киһини, темпераментный киһини кини баланстаан биэрэр диye. Аха. Онно бу маннык олорорбут бэйэбит уһу олорорбут наһаа үчүгэй, то сайын манна оҕуруоттанабыт, ону эмиэ барытын оттон тугу эттим даҕаны барыта бэйэтэ уус баҕайы. Лишь только эти затеплится синим, Лишь только звезды зажгут небеса, И черемы серебряные Уберет жемчугами роса. Яччаакыны даҕаны өһүргэстэҕинэ Бэрэ оҕонньор тугу-тугу тыллаһаҕын? Истибитин курдук. Хайа тоол хэтэ хэлээнэ? Эдуард оттон ити тойон кыыл киэниттэн дьэттон билигин туох айар үлэҕэ сылдьаан эттон биһи көрөөччүлэрбит интириэһиргиир буолтаахта дьэ билигин бу биллиилээх режиссер туоххан атын ханнык хартыынаҕа үлэлии сылдьара буолла диэн. Оттон биһи билигин туох буолла мен дистанционно олоробут ол гынан таах олорбоппут биһи буоллаатыбыт кэлэр сылга диэн туох хайдах киинэ устабыт диэн ол онно бэлэмнэнэбит ол курдук буолла баһайын бу туох Министерство культуры Российской Федерации иһинэн питчинг конкурс диэн тэриллибитэ ол онно сценарий уруйаммын кыттыыппыт онтуй поллата пока биллибэт ол детской киинэ диэн быһыл бүтэһигэртэн ол резерв диэҥҥэ укпуттар ол буллаҕына быһыл бүтэһигэр тубаар ол хас чорумнаҕына диэн курдук диэҥҥэ таһын бирэһии устарбыт буолу аата булдаана айар илбис ситимэ диэн оҕолорго аналлаах киинэ акылы киинэ оннук дьон ол онно кыттыыппыт баһайын онтуй поллатан быһыл бүтэһик ыһыл бүтэһик уже пока биллибэккэ турар диэн этэбин ону күүтэ сылдьабыт ону оттон тэм буолабыт ол гымман диэн бэйэбит былааммыт Оҕо сылдьан хайдах этигиний дьэрэ? Оҕо дьон. Бу киинэ гитер хайдах кэлбит кини? Вот. Биһи уруп буоллаҕына ол куоракка за 46 диэн квартира онно олорбуппут. Мен холоро бу ыал буолан ботаническаны ол тоҕуһун тоҕуһун үскэ көссөн таптаһан ол ыал буоллахпыт дии. Бу онтон ылата ол дьиэ олорбуппут. Онтон ол онно олороммут ати НБК үлэ киирбитим. Чуп-чугас биэс мүтэлээх киргэ үспейдэн хойутааммын иин быыбар ылан турардаахпын. Оннук ол НБК оператордыы дьаммын ити кэлин туом тиийбэт эбит диэн. Билим тиийбэт эбит диэн Санкт-Петербурга бу кэргэмминээн Танечкалыын үөрэххэ барыппыт. Олор бииргэ барбыт эбит. Иккиэн бииргэ барыппыт. Онно Танечка томда дьэ били маарын ыйыппыккытча ырыа вокал туһугар ол дьон Илимского Корсакова училищеҕа үөрэммитэ түөрт сылга. Түөрт сылга ата баттыгын аха. Ол үөрэммитин билин. Ол элбээ берер ба. Онно иккиэн бииргэ бараммыт туттарсаммыт Санкт-Петербург курдук улахан куоракка ыраах айаннаан тиийэн ханаабыт кыайан хата биллэн турар дьоммут өйөбүллэр буолла. Ол аҕанаттан бу айына диэн кыыс таахпыт, оҕолоохпут, ону буоллаҕа дьоммут көрүөхпүт иһин диэннэр тэ үөрэнэ баран диэннэр. То эрдэ тоҕо барбатахпыт эбитэ буоллар, тэмэ даҕаны бу бииргэ олорор оттон оннук көстөн баран улахан куоракка баран үөрэниэхпит диэн арааһа оннук быылах. Дьыл хайан оннук өйдөрө буоллах. Бу ньиэр холор үрдүк үөрэх диэн ол ханаабат этим бэйэм. Бу бу киинэ эйгэтин талыам да диэн бэйэбэр оннук тон уруккаттан мин өйдүүрбүнэн оскуола сылдьан били сочинение хурианни үһүс класска сылдьан онно өйдүүрбүнэн хуоппар буолуом диэн хуруйбутум. Онтон эһиилги сылыгар буоллаана өссө хайдаммын туох автобус суоппара буолам диэн. Манна ол автобус суоппара буолан бараммын дьэ ол учууталбын таһыам иин диэммин онно илдьэн суруйбун өйдүүбүн. Ол гамман билиҥҥээҥ ылыттан билбэтим хуоппар тугун правам хуох деген. Дим үөрэммит киһи диэн санаалаахпын. Аныттан билими хуата дуй бэйэм баҕам хуата баҕам хуох буолар диир. Оҕо дьон төһө мэлик этигини? Дьон кэпсииринэн мэлик. Мэлик үһүбүн. Тим бэйэм санаатахпына хаһан да мэликтээбэт курдук этим. Диэн курдук. Мэликтээм ол. Оҕо дьон хаан барта. Хаҥа дьылга туох маскара буолааччыгыный? Кыра сылдьаммын хаһа үһүс кылааска сылдьаммын туора булчут буолбутум. Туора уонна булчутын туора охсаҕалааҕын, охтоойун, дьэ туора туорайын күйбүтүм буолаах. Үчүгэй маскарад буоллун диэн. Оннук. Аны сен кыргыттарын эми оҕо дьоннортон маскарад оны ийэ киһи бэйэҥ тиген хайаан ыытарыҥ да хайдах этэй Оттон маскарадтарын? Оскуолаҕа диэн буоллаҕына Таняны оттон били эдэр баҕайы дьон оҕолонон үөрэнэ баран хаалбыт. Онон бу Таня буоллаҕына мин үксүн мин ийэлээх буоламмын ийэм барахсан Эбэтигэр. Олох улаатыннарбыта. Ону оттон ол маскараакка эбээтэ мин ийэм эмиэ иистэнньэҥ бөҕө буоллаҕа дии. Онтон Сашенькаҕа буоллаҕына өйдүүрүм диэн баар наар бальные танцы үҥкүүлүүр буолан бальные танцы үҥкүүтүн наар таҥаһын тигэр этим. Маскарад Онтуга суох ол ата били үҥкүүлүүр, оны устунан ол балаачытынан оттон бырааһынньыктаах балаачы болар була. Тугара маскарад бир болар этэ. Тугара оҥоһуллар этэ. Тугара оҥоһуллар. Тигиллэр этэ. Чэ үксэ ол миэхэ туоҕа мозаикатын киэнэ хаалан хаалбын бальные танцы. Ажай мэне простой платьялар буолбатах. Саҥа дьылганар мероприятияға хайыр этэ. Саҥа дьылга выступать этэ. Класска. Партнерын аҕалан Үҥкүүлүүллэр. Үҥкүүлүүллэр этэ. Бэт маскалаах кутук. Семен Федорович оттон оҕо сылдьан бука арааһа олох сытыы мэник киһи буолуохтаахха. Онтон кыратык мэниктир этибит. Дьоммут кытаанаахлар. Строгай. Оһоба мамата. Ийэбит. Ниэтэ. Час школаттан кэлэн баран урукпутун ааҕабыт. Хасыҥҥы күҥҥэ бэлэмнэнэбит. Уонна дьэ киэһэ кетүөт биэс площадка оонньуу таххар этибит. Ону киэһэ аҕыс чаас буолла даҕаны ийэбит таххан олох ыҥыран киллэрэр этэ. Ата площадката бу көстөн турар. Режиммит тугата кытаанах хосты. А так онтон оскуоланы үчүгэйдик бүтэрэн оҕолор кытта. Конечно, бу хаҥа дьылга кыра дьүндүрэр этибит. Совхоз кэмигэр Дед Мороз костюмнаах ат ат сыархатыгар олорсон кэлэн Хаарчаана уонна Эһээ Дьыл кэлэн эҕэрдэлиир этилэр. Ол время подарок наһаа үчүгэй олох кэмпиэт уонна главное туох өйдүүрбүн диэн яблоко Биир икки штука баар Биир буолар. штука яблоко. Баар буолар. Дьэ ол бар буоллаҕына олох үөрүү буолар этэ. Өссө маннык бөһөөччүгэр, өссө маннык уруһуйдаах ыйын таһыгар били ону маны уруһуйдуугун иин буолар. Бэйэн тиктэрэн учууталгар аҕалан биэрдэхэ диye онно биэрэллэр этэ батта. Наһаа кэдьик үчү. Очутаа туохта кэдьик миньес кудуктар дии. Ду ханаабыт эрэ бүтэ. Ол яблоко сыта онна сыта. Школа киттэхэ олох яблоко хата уддук. Анны. Начальник класска дьантан Дед Мороз диэн эһээ дьыл диэн итэҕэйэр этибит. Сүүрэн тиэн дьэ хаһан подарок ыларбытын кэтэһэбит, хоһоон ааҕарбытын, уонна маскарааппытын көрдөрөрбүтүн. Соны өйдүүбүн диэн маскарааттан урукку мушкетер буолар этибит. Аннык ол хаам үчүгэй. Дьэ шпага күнү уһаан оҥостон дэ хэлээпэ оҥостон оннук саҥа дьылга маскарад буолан. Онтон иһин туох миэстэлэһэр этибит. А так бу туохтан саҥа дьылы көрсөргө үһүс кылааска быһылаах одноклассниктарым бу Дед Мороз ким эрэ директор оскуола директора Этэн кэбистилэр. Буолар ханна ханна диэмин ханна Дед Мороз оннук буолбатах диэмин ана өйдөөн көрбүтүм ол Директор бит эбит буолар эбит Сөп сөп. Сөп. Дети оҕо хааспыт туһунан. Оттон Семен Федорович уонна Анна Васильевна оттон эһиги хайда билсибикитин кэпсээрэ. Эн кини кытта билсэргэ кини хайы оттон биллэр опера ырыаһыта буоллаҕай. Аха. Онтон билсиппит тоққа Рождествоға. О, оруобуна. Эми бу бырааһынньыктар хаҕана битче бу оруобуна кэмнэрге бит. Табына билигин дьоллоохтук эйдэмнээхтик олоробут. Я о прошлом теперь не мечтаю, и мне прошлого Павел, вы из Орла сказали. Город Орел, да. Вот так вот. Орел молодой из Орла. Павел, расскажите о себе, пожалуйста, как давно вы в Якутии, как, да, как вы познакомились, а также как вам ваша теща и тесть, и все родственники? Ну, в Якутии, в Якутске уже восьмой год. Приехал работать в филармонии. Она как раз только открывалась тогда. Приехал после, как раз практически до этого я закончил консерваторию московскую. Ну, потом еще в армии отслужил. И после этого уже попал сюда. Этого меня позвал друг, с которым я учился, он тоже из Якутии. Вместе. Вот таким образом получилось. А вы про наши холода слыхали? Ну, конечно, слышал. Я, в принципе... Не испугались? Да нет. Нет, да? И встретили нашу Сашу здесь, да? Практически сразу. Ага, в Якутске. В Якутске, да. Так. Ну и вот все. И буквально уже лет 7, наверное, вместе, да? Ну, сразу практически. Да, ну, с 13-го года. Ну да. Ну, можно сказать, что раз вы уже который год живете, вам наш холодный Якутск понравился, и вы остались. Видимо, да. Да, вот так. Так, ага. Ну и как вам ваша теща Анна Васильевна? Она строгая? Ну, я не почувствовал, что строгая. У нас вроде все нормально, отношения хорошие. Так что все хорошо. Саша, кэпсии түсэрэ. Иккиэн билигин филармония үлэлиигит. Кэргэҥҥинээн. Иккиэн аха филармония үлэлиибит. Көһөн барыахха диэн этээччитэ суох да. Арыый сымнаҕас климакка игин диэн. Оннук диэбэт. Мин ардыгар оннук диибин кини хоо. Се бунаттан саха бу кухнатын иин хөбүлүүр бөҕө. Ох, строганинаны хөбүлүүр. А так, а та что тебе нравится? Павел, из якутской кухни что вам нравится? Ну, строганина и рыба, и, соответственно, конина тоже. Индигирка, естественно. Вы кушаете жеребятину? Караси жареные Жеребятина, тоже. да, неправильно сказал, да, не конина, жеребятина, да. Ну, не всегда, но иногда, когда вот друг привозит из деревни там свежие. Сайын оттон оҕо сылдьан маскарад буолар баҕа буоллаҕыҥ дии. Эгин оттон дьонуҥ бэлэмнииллэрэ хам буолуй. Оннук бу тугу санаан кэллим. Бастакы кылааска буоллаҕына бу Саҥа дьыл буолар турар хэ. Ону дьэ бу маскарааккытын талаҕыт им бөҕөтө буоллар. Ону мин били кыргыттар бары курдук принцесса, туох эрэ маннык поняшка им буолуохпун баҕарбытым буолуо дии. Ону дьэ сказка туруорабыт, онно хайыына Баба Яга буолаҕын диэтилэр. Аны дьэ ийэм буоллаҕына түүнү быһа ынырык үчүгэй көстүүм тикпитэ хэ. Бу булааттаах, маннык дьиннээх горбтаах, өссө маннык папье машинанан маска оҥорбута, маннык улахан ба маннык муннулаах игин. Ону көрөн баран ынырык астыммытым. Кэтэн бараммын олох маны образпар киирэн хаалбытым. Онно ол били Баба Яганы маннык олох астына оонньообутум. Оҕолор маннык куттуу-куттуу игин. Так что оннук принцесса буола бу диэн манна олох сразу хоох этэ. Буолбута дии. Олох хаама өйдөөн хаалбыт маскаратын. Баба Яга. Жига баба. Астыммытым оннуттан. Сөп. Ким да инник холобур жига бабаттан астыммыттар истэ иликпин бары дьолох кыбысталлар кэпсээбэттэр куһаҕан баҕайы маскарад диэхтэрин сөп. Эн бары төттөрү олон хаһа билээбит эбит. Билээбитим. Сөп. Я бу Анна Васильевна сүрдээх үчүгэй дьиэ хаһаайка, күн күбэй ийэ, эбэ, хос эбэ. Уонна наһаа талааннаах ырыаһыт. Маны сэргэттэн өссө хаста сыл стажтаах суоппар буолар булан автоледи бэйэн куруута үлэҕэр масынаҕына хайдьааммыт бэйэ. Ата бу манна көһөн кэлиэхпититтэн биир сыл сылдьан баран бу Семен бэйэтэ көрөн били кыһынын бу бачча тымныыга тоҥор хатар диэн буоллаҕа дьибатта кэбис бу үөрэнииһи кону бэйэтэ били бэйэтэ хасырда барар ону киэһэ кэлэр үлэлээх була ол иһин оттон массыына аҕалан туруоран баран бу массыына бар үөрэн диэтэҕэ ону мин отто этэ сатаатым туох праваны оттон атылаһаллар эйин үһү диэн ону олох чугаһаппата оло мин онно ол долгуйа олоруом да бараҥҥын үөрэн онно баал самассыанна ырыт диэтэ ол иһин үөрэммитим. Онтойум быйыл ровно 10 сылын томточчу туолан правабын саҥа правалаах олоробун. Уларыталлар эбит 10 сыл буолан баран. Оттон манна даҕатан этиэххэ буоллаҕа дьи Анна Васильевнаттан биһиги тапталлаах норуот ырыаһыта Эдьи Марина то персональный опера этиҥ баттар. Эдьи Марина диэки бараары кэлээри гынна то куруук аанчыгым да аанчыгым дии эйиэхэ эрийэр буолар эдии. Энньэк бээ буолла аанча диэн звоннуур ол кэлэр Эдьиий Марина диэн. Аны аанча кэл ханна сылдьаҕын диир. Ото хайахпыны бэһэт тиийэбин ба. Ону то били аптекаларынан, кини били маҕаһыннарынан, то били материал көрөбүт, то маннык били кылабачыйар илибэчийэр таастары көрөбүт дьоннук. Көрдөөх түгэҥиттэн кэпсээр, кинини кытта бука иһин би көрдөөх түгэҥҥэ түбэспит булуктаах. Аанча диэн эмиэ биирдэ ыҥырда. Аны буола, дьэ олох иэдээн буолла, атаҕым ыалдьар эбээт, олох миэхэ хобулуга суох хаппыкы наада эбит диэн. Олох бу дьэ хасса костролга барабын, ону ону туу кэтэн барабын. Хобулуктаах диэтин наоборот. Ону тиийдим, о дьүкүдьүк оннук була атаҕа ыалдьар диэмин бардаҕым. Ону ити били Италика диэн маҕан барбатым, оннукка тура Курашова. Онно тиийдибит, тиийэн бараммын дьэ манна бааллар да көрбүтүм олох наһаа үчүгэй хобулуга уохта бэйэм да ымсыырар этим. Ону баран бараммын дьэ көрдөрөөччү буоллум. Бу баар, уонна бу полкаҕа бааллар диэбин. Ону эдьиий аргыйаа чугаһаан кэлэр. Көрөр, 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 онно барар, онно өр буолбат, онно атын туохха баран көрөр, ону көрөр, паха биири да сөбүлээбэтэ быһылаах диибин. Оннук эбит. Онтон эттэ. Отон тугу да сөбүлээбэтиҥ да бу хайдаай бу наһаа үчүгэй билигин маннык кэтэллэр барыҥ диибин аҕаллым диир. Ону буола дебэ сок маны мэхситтэр кэтэллэр диэтэ бүттүбүт инне диэтэ ону оттон эн бэйэҥ хобулуга хуоҕа диэбитиҥ ботте дьиимарына диибинэн бу бааллар үчүгэйдэр диибинэ олох хаҥарбат буолаалла төптөрү диэн урдум онтон чэ атыттары көрө бардым атын онно туох эмэ баара ду баҕар модна иҥин хоҕоһу кистэлэҥ хобулуктаах иҥин диэн баран арай били баара буолуо диэммин мааҥҥы миэстэбэр кэллим эдьиийбит суох ханна сылдьар баайыта дьим хобулуктаахтарга баран турар эбит дьэ уонна уже олорбут уже дьэ хобулуктааҕы кэтэн дьону кыргыттары сүүрдэ хаһыдьар эбит дьэ о маны аҕал итини аҕал диди ыйаталыар олорор эбит се ону болоттон хайыахпыны дьэ бир хобулуктаалар эбит оттон ыйыттым итини лаам Маны лабым бу наһаа үчүгэй олох удобнай олох наһаа үчүгэй диигин. Олох артыыс киһи иһин биир сыанаҕа курдук эмиэ иһин биир олох үрдүк хобулугу иһин биир Ото бары да оннук болар бу була. Эдьи марынан оннук ото туохтара уонна дьэ били кылабачыгар маннык олохча таастаах олох наһаа бэйэтэ вкустаах бэйэтэ материалы талара эти бижутерияны эҥин талара олох оһуобай этэ. Онтон олох киһи били сылдьар эҥин олох бэйэҥ эмиэ үөрэнэ Үөрэнэҕин диэн. Кырдьык чахчы кини куһаҕантан үчүгэйи, дьиҥээхтэн, сымыйаттан дьиҥнээҕи араарар. Ону били концертка кэлэн баран эмиэ көрөөччү ким тугу ханныгы кэтэн кэлбитин дьэ. Ити туо ааттаах хараҥатын кэтэн кэллэ диэн этэр или була туо ааттаах бу хайда чэйиэхэ барсыбат или бу наһаа үчүгэй булан кэппики бартын сыаналыыр этэ. Кыптыды туттубут кылбарар күн аттар эрэйбэт сылайбат эйэ дьыл холуба көҥүлэни көхсүгэр сүгэҥҥин кэрэ сирийэни кэрийэниэҥҥин өксүөнэ тыалар этэр кэрэҕин Үгүс да куораты Ото өссө биирдэ биир өссө маннык эмиэ анекдоттаах аа. Арай биирдэ били оччолорго тыа иһирин кулууптар тыбыс тымныы буоллахтара. Ыллаары таххаары олорбут, ол гынан атаҕа тоҥор буолан били хаатыҥка кэтэн олорбут. Түүпүлэтин устан бара. Арай эмискэ өйдөөн истибитэ, арай сыанаҕа көрсүҥ Марина Попова диэбиттэр. Ааппын иһиттибит, ола ыксаан ахан сүүрэн өйдөөн хаатыҥкалаан өйдөөбөккө хаатыҥкалыын байдыын сыанаҕа таххан ола эрэр эбит. Ону били хаатыҥкатын кистээн били чохчос гына били былаачыйата чаһабар булла били. Онну көр баҕай ыллаатым эрэйдэнним диир. Онто да олох хоблуктаах түүплэбин олох Онно били ким Айза Петровна аҕата онно конференция бит. Айза Петровна наачы кэпсээччи. Ону били наһаа строго үһү кини аҕата. Петр Решетников. Ону ол дьэ туохтур була эдьиий Марина хут дьэ билигин таххабатахпын олох быга барылабын олох үүрүллэрим да була хайыахпыны таххар буоллаҕым дии диэн бара олоро түспүт маннык киирэн Аны били ыллыы туран умнан кэбиһэриэ били туогар киирэн хаалар үһү маны өрдөс гынар хаатыҥката көстөн хаалбыт аны иһин биир мөҕүллүбүт наачыдык кэпсээччи Дьэ, онно дьэ ол хара өлүөр диэри харыс хоблуккаттан ыллаан ырыттаҕач. Дии. Анна Васильевнаттан урукку сылларга бу холобур хааччахтааһын буола илигинэ эн оттон бу Италияҕа эн элбэхтик дьэ кэнсиэдии барарын дии Айза Петровналыын. Аха. Оннук этэ буолла. Сылга ките өстө баран кэлэр этибит ити туох Ассоциация музыкальных музеев диэн. Ол кинилэр ыҥырыыларынан ити элбэх дойдуларга сылдьыппыт. Германиянан, Австриянан, иҥин ити Кытайынан, Кореянан иҥин сылдьыбыталааппыт. Ото элбэх ити Уфа, ити анара били Подмосковье куораттарынан иҥин туох да элбэҕин сылдьыбыппыт, гастроллааппыт. Отоол да үлэм түмүгэ сыаналанна быһылаах диэхныбын. Датаха Россия бардаха Аиза Петровнаны бэйэтин билэллэр. Уонна оттон Аиза Петровна диэн улахан, мин оттон олоом тухары махталым улахан. Кинини кытта үлэлээммит оттон бу үлэбит сыаналанна диэхныбын. Онно бэйи инники балааммыт диэн эмиэ баар этэ бу ити эмиэ нуучча композитордарын били романстарын бу кэнники кэмҥэ элбэхтик толоробут. Онон бу звание иҥин били ылбыппынан хибээстээн билигин олох үрдээн ыҥыраллар. Олох манна кэлэҥҥин бэлиэтиэхтээххин диэн, манна көстөн аһыахтааххыт диэн олох Аиза Петровна анаан диэн. Онон билигин бу то балаһанньабыт хайдах буолара буолла, үчүгэй буолара буоллар. Онон ыҥырыылар бааллар. Онуттан биһи программабытын билигин эмиэ хатылаан, саҥалыы үөрэтэн, эмиэ оттон айаннаабыт киһи диэн баҕа баар. Оҕолорум эрэ тэҥҥэ сырыттыннар. Дьиэ кэргэммит оттон бу ыарахан кэмнэри үчүгэйдик оттон этэҥҥэ аһардарбыт диэн, сиэннэр этэҥҥэ улааттыннар диэн, уонна бу үөрэнэ дьаллар эмиэ иккис үрдүк үөрэхтэригэр диэххэ, онон бу кыргыттар үчүгэйдик үөрэхтэригэр ситиһиилээхтик эмиэ оттон сессияларын түмүктээн баран истиннэр. Оннотон оҕолорум отто бу бары режиссер буоланнар бу мээнэ ыллыҥ да бу боростуой туох чэпчэки үлэ буолбатах. Манна холобура бу Танялаах Эдиккэ мээнэ мээнэ сылдьыбаккын. Бу дьонноруҥ сүрдээҕин дьарыктаналлар, бэйэлэрин олох били билигин да үөрэннибит да бүттэ диэн буолбаттахтар. Кинилэр олох кинигэни тутан бара сылдьар дьоннор олох. Ханна бардахтарына эмиэ багажтара кинилэр кинилэри кинигэ. Дьоннук интэриэһинэй баҕайы бэйэлэрэ оннук идэлээхтэр. Онон оттон бу режиссер үлэтэ кырдьык элбэх билииттэн, элбэх көрүүттэн атыны били эмиэ тэҥнээн көрөн диэбиккэ дылы бэйэлэрин олох үрдэтинэ сылдьар дьоннор буоллаа дии. Онон олох бу оҕолорбор олох ситиһиини баҕарабын. Өссө да үлэлээн истиннэр. Таня бэйэтэ били оҕордоохтон наһаа талааннаах, билигин үчүгэйдик оттон арыллыаҕын наада, билигин кэмэ кэлэн иһэр. Онон олох туох даҕаны оттон бэйэ театрга билигин оттон ити оннук маннык уларыйыылар бааллар оттон ол иһин оттон чэ мин сүрдээн эрэнэбин. Ото биһи театрбыт бу Татьянаннан тахсыа диэммин. Кини өссө даҕаны бу талаана арыллыа диэн наһаа эрэнэбин. Ото биһи Үгэс быһыытынан саҥа дьылы көрсөн баран төрөппүттэрбит ото сиэнньэ ийэлээх аҕалаах төрөппүттэрбитигэр эбэһэтинэ баран кэлэбит. Аймахтаргытынан ачаакарияҕыт. Онтон баллар мин бэйэм горнай горнай дикаттан суолаҥ ыраах болон бутта билигин асфальт да буолбутун иһин оттон дьэ эргэ хаҥа дьыллар дикэмиэ эбэһэт ол дьэ мин онно халыҥ аймах буоллахтара. Онно бардахына ол дьэ хасыр бирде барыахха наада барыларгар успейдаах дьаатыахха наада кимиэхэ эрэ сылдьыбатаххына эмиэ дьэ күнүлэһии хомойуу иҥин дьоннук маннык билин WhatsApp диэн баар дьонно дьэ туох эбэһэт санааларын этэн бэтэйэллэр. Сөп очону эһиэхэ хайаан даҕаны дьэ бу хаҥа дьыл үүннэ даҕаны дьэ аймахтаргытын эҕэрдэлии барар үтүө үгэскитэбит. Чахчы бу кэлэр сыл олох бу ааспыт сыллааҕар ордук буолун диэххэ. Уонуттан олох өссө төгүл ыҥырбыккытыгар барҕа махтал буолуохтун. Эһиги бу айар куттаах дьиэ кэргэҥҥитигэр улахан дьиэ кэргэҥҥитигэр өссө даҕаны үрдүктэн ситиһиилэри бары чэгиэн-чэбдик буолуҥ уонна куруук маннык иллээхтик, эйэлээхтик, дьоллоохтук, соргулаахтык, уһуннук дьоллоохтук олороргутугар бу үүммүт сылга эһиэхэ баҕа санааларгыт туолалларыгар баҕарабыт. Махтал. Махтал.